Kombeddi-ni wabikwano ginacoya ma wacung iye i nino matin-ni wek wawiny lok me Lubanga loko kwedwa i nino matin. Wabed atera. Wabed atera wek wawiny dwan Lubanga ma Lubanga oyubo piwa i nino matin. Kwan wa i nino ma tye tye Matayo cura abic wacako ki i tyeng acel wiye malo kwano kuman ni acakki lok ma Yecu otyero i wi got Yecu ka oneno lwak-ki oito woko malo i wi got ka dong obedo piny ci lupwonnyene gucito bote, ocako pwonyogi kun wacci, Gitye ki gum, jo ma gingeyo ni gin lucan i lok me cwiny, pien ker me polo megi. Gitye ki gum, jo ma kumo, pien gibikweyo cwinygi. Gitye ki gum, jo ma mwol, pien gibileyo lobo doko megi. Gitye ki gum, jo ma kec ki orwo pii nekogi pi bedo jo ma kitgi atir, pien gibimiyogi yeng. Gitye ki gum, jo ma lukica, pien gin bene gibitimo kica botgi. Gitye ki gum, jo ma cwinygi leng, pien gin aye gibineno Lubanga. Gitye ki gum, jo ma kelo kuc, pien gin aye gibilwongogi ni litino pa Lubanga. Gitye ki gum, jo ma giketo ayelayela i komgi pi bedo jo ma kitgi atir, pien ker me polo megi. Gitye ki gum, jo ma dano ngalogi kun giyelogi pi wac giwaco ni kitgi giwaco kit lok ducu maraco Gobagoba i komgi pira. Wupwo cwinywu obed yom atika, pien bakacic ma gibimiyowu me pwoc dit tye i polo, pien lunebi ma yam gukwongo nyimwu dano guketo ayelayela i komgi. Kit meno ber kipwo Rwotwa Yecu. Wapwoyo matek lakwan ma okwano. Tinni wadugo ki lok me gum. Wiya po ni cabit aryo mukato angec kong waloko lok i kom gum. Man aye guti ma tic pa Lubanga ocung iye. Watuko dok lok me kica. I nino ca waloko lok me kica kit macalo gin ma kilwongo ni kica pire tek kwede ki bot Lubanga ci tinni wadwogo wek dok kong wadony matut Dok bene waniang matut i lok kom kica, ber pa kica, twero ma kica tye kwede, teko ma kica tye kwede, ki adwogi me gin maber ma kica kelo bot dano. En gin mumiyo Lubanga ocung i lok kom kica ni king miti kica ne kunen dok ticce bene kunen. Pi man kit macalo wawinyo ginacoya ma kikwano, wamito ominwa Reverend Oringa David en obiminiwa ngec wek wacak bedo ki ngec matut i ber pa kica. Ci wajolo ominwa wek en omedde. Walego, Wonwa itim ki wan kica. Kwong ki an Rwoda itimma kica. I dakika man ki cawa man ma imiyo botwa, wek wanywak lokki ki wod omegiwa nyimegiwa ma kobedo gitye i yamo. In iye itimma kica ci ilok kwedwa. Walego man i gen pi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Amen. Ah, ber gipwo Rwotwa Yecu. Ah, kit ma nene anyutte, an Reverend Orian David, ah, aa me miyo wi lok macego cego ma lubbe ki ka cungowa i nino matin. I nino matin, kadi ka bed lakwan okwano mapol, ento ka cungowa tye lok kom kica. Jo ma tye ki gum, ka itimo kite jo ma tye ki gum, ka itimo kite jo ma tye ki gum, ka itimo kite jo ma tye ki gum, ci kica bene tye i kin jami ma ka in itimo kica, ci nongo in itye ki gum. Amito ka akwong tito kica obedo gin ango wek kong in inge kica maber. Kica en aye obedo kwanyo lok moni ki i cwinyi. Ka ngat mo gwok otimo gin mo ma ocwero ii onyo gwok ngat moni ii dec pi tyen lok mo ma in ingeyo ci in nongo pire tye i cwinyi ma ca okene itamo bene ni ineke aneka ka twere. Ca okene nongo ii degi ma ka ma en tye iye bene pe myero ibed iye. Ca okene nongo idegi ma wa winyo lokke ka tye ka lok kadi wa ki i radio pe yomo wa cwinyi. Ci nongo kare ducu kadi ka in itye gangi piri keni ma nongo ngat enoni bene bor kedi bene i caa enoni tekki cwinyi olworo ogudo lok kome nongo ka cwinyi dek. Inongo ka kore tye i cwinyi calo two, gin eni ibedo i kwo da tekki tye i cwinyi bedo calo two. Ma nyuto myero in ikwanyo ki i cwinyi. Pien kica pe kitimo i kom gino mo mapat ki dano. Kica tye i kin dul aryo keken, i kin dano ki dano wedi ki i kin dano ki Lubanga. Meno ka ma kica longe iye. Ci ka in ikwanyo ki i cwinyi, en aye kilwongo ni timo kica. Nongo igonyo ki i cwinyi ma iwinyo kwoni bene dong winyo bedo agonya di iruco gin eni ki i kwoni. Meno aye gin ma kilwongo ni kica. Dok bene ka wamito niang i kom kica matut, ka in imito cito ka makke ki kica, ni an amito abed dano ma timo kica. Me acel, kica pe obedo gin ma timo yot. Kica obedo gin ma timo tek adada adada adada. Wek in inge ni kica dong timo tek, kong igo lok ma Yecu oloko. Wek ka ngat mo okwanyo kotini, in dok imed kanyi kikome. Ka ngat mo odongo lemi tungcel, in dok ilok tungcel kudong. Eno-ni a wek in iom mo ni timo kica a wa ki kwene. Ci wan dano i lobo kany, tek ka ngat mo otimo gin mo mucwero ii pap ci iwaco an oi an pe kinywara, pe kinywara matwal wan ingeri dong otum. Ci enoni nyuto ni in pud pe itye dano ma romo timo kica. Ci timo kica obedo gin ma timo tek ento kadi ka bed timo tek omyero in itim. Meno enoni aye obedo kica. Ka waneno kit ma lobowa tye kwede, waneno kit ma kakawa tye kwede, waneno kit ma kabedo murumowa tye kwede, waneno kit ma paci ma wan wakwo iye tye kwede, inongo ni gin ma wan warem kwede ma tye ka keto can i komwa, tye ka kwanyo kuc ki i dyerwa, tye ka mo kany i kin kwan ma lakwan okwano ni tye ki gum jo ma kelo kuc. Ento kong dong waniang, wek wakel kuc, mito nongo watim ngo? Ci ma weko kuc bene pe i kinwa, en aye wan wape ki kica. Dong kit macalo awaco ni timo kica tye i kin dano ki dano wedi, ki dok timo kica tye i kin dano ki Lubanga. Tye carolok acel mo ma Yecu oloko i lok kom kabaka mo ki laticce. Latic i caa-ni tye ki banya pa kabaka-ni madit ma omyero gucul ento culone oloyo. I kare ma kabaka-ni dong obino kitye ka mito ni gucul cente culone dong tye ka loyo pien tye ki wel cente madit. Ci dong kabaka-ni owaco, An dong atimme kica, pien kadi ka awacci acati wa ki jami me paconi weng wa ki litinoni pi banyana-ni, konye dong pe, dong atimme kica. Ci otimo en kica, kabaka-ni dong oa, latic ca-ni oa okato woko. I kare ma dong oa okato woko, ocito dong ongolle i kom latic wede ma tye ki banya me ciling miya abic. Dure i kome wa imina centena. Wot ibako doge ni wek timma kica ya. Mina kong nino wek ayeny abiculo cente wa. Pe, pe twere. Ka pe iculo centena i caa-ni dong pe larre. Odure i kom ngut weri kun mako dee. Ci carolok ca owaco ni, I kare ma lutic luwote guringo cwalo lok bot kabaka, ni, 'Nen dano ma in itimo kica-ni ba, pi banya me wel madit-ti, kobedo i caa-ni ocito onongo lawote ma tye ki banya me ciling 500 dong tye ka pwodo ma pe larre. Ci kiwaco ni kabaka-ni ooro cikare kibino kimako danne ma en otimo kica-ni kidwoko cen i cel bolo i mabuc. Ci pi man bene, Ka wan wadek timo ki luwotwa i kin paciwa, kong in dong igo kica ma Lubanga tye ka timo i komi. I kare ma kitye ka guro Yecu i kom yatariya, ma Yecu tye ka kok ki arem, Lubanga Won kikome ma en aye ocwalo Yecu-ni, kiniga omako. Ka kiniga omako wi lobo oyenge, piny ocido, ci Yecu kikome aye odange ni, Abana, timmigi kica, pien gin ma gitye ka timo-ni pe gingeyo. Ci oweko lobo ocung. Kobedo i caa-ni lobo eni ocung i wi kica. En aye in itye ka wot ma ikwo-ni pi kica pa Lubanga. Ci kong dong wan waporo. Ka waporo ki citori pa kabaka ca ki laticce kacel ki lutic wede-ni, kica ma wan wamito mo ki bot Lubanga rom ki ma myero wan wami bot luwotwa-ni. Ka dong ma myero wan wami bot luwotwa pi jami mogo matino tino ma wan watime kwede i kin paciwa, rom ki kica madit ma Lubanga tye ka mini pi kwoni-ni. Pe man pwonyowa ni ka wan wamito kica ki bot Lubanga, pingo pe watimo kica ki luwotwa? Ka ineno kit ma wi lobo tye kwede, Country ki country nongo yokke tye i kingi ka iwinyo i lobo mukene nongo lweny ki nek maraco ka idonyo i country ma in itye iye labolle calo i Uganda kany inongo kaka ki kaka mono tye i kingi matek mogo laro wang ngom ki laro wang ngom Dano neke. Jo mo ma romo ni itim kica ki luwotgi bene peke. Kadi ka bed lar ki neki ni tye ka keto can wa i kom litino matitino ma pe ngeyo ngo ma tye ka timme i wi lobo. Kica pe mako dano wa i kom litino enoni. Ka ibino i dog ot ki dog ot, inongo dog ot mon kitelle, kidegge. Ngat mo ma romo timo kica ki lawote pe. Ka ibino wa i ot, i gang acel laco ki dako ki litinone, inongo kin dano obarre ki gang, dano gitelle, gidegge, ngat mo ma romo timo kica ki lawote pe. Ci pi man, ka wan wamito bedo jo ma tye ki gum, ka in imito bedo dano ma tye ki gum, bed dano ma timo kica. Ber pa timo kica. Tekke in itimo kica. Tye lega mo acel ma wan walego, ento ma naka yam dano pe mito niang tyen lega enoni. Lega ma Yecu opwonyo, lega ma pire tek ki i kin lega, en aye lega pa Wonwa. Ci ka in icako lega, Wonwa ma tye i polo, nyingi gubed maleng, Ker meri obin, Gin ma kitimo i lobo kubed macalo itimo i polo. Gony balwa, kit macalo wan wagonyo ki jo ma gibalo botwa. Ki pwo Rwotwa Yecu. Jo mukene lego ni, Wek banyawa, kit macalo wan waweko ki lubanyawa. Ci ka in pe itimo kica, Tim ber pe ilwong wa nying lega enoni i dogi. Pien ka iwaco ni, Gony balwa, onyo wek banyawa, kita wan waweko ki lubanyawa, in iweko adi? Ki onongo in itye ka wekone? Ci pe man, wabedo jo ma timo kica. Wabedo jo ma lukica. Ka wan wabedo jo ma gitimo kica i kabedo mo keken ka ma in itye iye, kono ki gangi, kono i dog kakawu, kono i ka tela ka ma wun wutelo telo iye, wulokke wudoko lukel kuc. Ka waneno kit ma lobo tye kwede kobedo i caa-ni, dano cako telle kede wa i kare me politik. Kobedo i caa-ni jo ma gutelle i kare me politik wa i caa-ni peya gudugo i wi meja acel. Inongo ngat mo ni deg wele ma pe twere. Wan ki kany ngerigi aye onongo tye i kor ngerigi oweko ngeri tye opoto. Wan ki kany ngerigi aye onongo tye i kor ngerigi oweko tye obedo kuman. Dano tye ka telle, kuc bedo ariya wu awene. Kuc bedo i country wu awene. Kuc bedo i district wu awene. Kuc bedo i sub county wu awene. I parish wu kono paka wa i ward. I village acel ma nongo keno me iye bene pe kato pyeradek wa i cawa-ni dano pud pe otimo kica ki luwotgi. Okelo kuc nining? Ci pe man, ka wamito bedo jo ma komgi gum, jo ma gikelo kuc, wabedo jo ma gitimo kica. Tekke in itimo kica lipap, inongo ka cwinyi kwe. Dok bene cawa mukene ber ka timo kica. Mogo nongo ngat moni ma in idek-ki, imako en i ii pi tyen lok mo, en bene wiye owilo ki iye. En bene dong tamme bene pe iye bene tye abedo ata, ento in itye ki two, in itye ki arem. Pien ka wotte ducu, ticce ducu ma en tye ka tiyone, kor lacat wil, kor latela ma kiyero ayera, kor latic agamente ma kicoyo acoya, Kor tye ka kwan, kono lapur, ticce weng ma tye ka timo i wi lobo kany cwinyi deg, ca weng cwinyi tye ka rem arema, ibedo ki arem. Ento tek ka itimo kica ni pap ite nongo ber timo kica ka komi weng kwe liyo. Nongo in igonyo en ki i cwinyi, Lubanga bene ogonyi i kom bal ma nongo in ibedo ka tiyone. Ci man aye ka cungowa matin, an ayabo ayaba ma ceceke, ci ladit bicop biyarowa malac kit macalo nino ducu wanywako kwedwu. Pwoyo matek. Litino pa Lubanga ma wan watye ka wot kacel i wot man mabor ma maille pe kwanne, in bene pe ingeyo awene ma ibigiko ki wot-ti. Wot-ti eno en aye kwo ma in itye ka kwo i wi lobo. Iruyo piny, iyuto piny, iruyo piny, iyuto piny, te lokke ni itye ka wot me cito i nino ka ma in ibigiko iye wotti ki i wi lobo ka wek ikat dong icit i gang kal pa Lubanga. Ma wan ducu wangeyo ni ka kwo pa dano oa ki i wi lobo kany, kabedo maber ma dano ducu kene neko ngat acel acel en aye gang kal me kwo ma pe tum. Ento Rwot oloko ka maleng ni, Kigingi kicika ma oloro yo me o i gang kal me kwo ma pe tum, en aye. Kwiya timo kica. Tek ki dano kwiya timo kica ki lawote, dano-ni kigingi tye i kin en ki kwo ma pe tum. Kicika madit tye i kin en ki kwo ma pe tum. Got madit tye ocudo i kin in ki kwo ma pe tum ma pe iromo kato me o loka tung kwo ma pe tum. Kigingi ni en aye gin ma tye i kin wun ki lawoti. Got mupoko kin dano gin ki lawote. En aye gin ma nongo otimme marac i kin dano ki lawote. Tung idoko twon got madit ma opoko kinwu. Bom madit ma celo got-ti eni-ni tyero ka maleng, yaro en aye timo kica. Kica aye celo got ma opoko kinwu wun ki lawoti. Kica aye celo, bom me kica aye celo. Tek ki i kinwu wun ki lawoti, gin mo marac tye iye. Bed inge ni kadi ka wun wunene, wun mukene wunene ki wangwu, ento i kinwu me cwiny nongo tye twon got madit, apokapoka nongo tye i kinwu. Pe man Lubanga mitti kwo madit ki kwo ma pire tek myero wajenge wacung i kom kica. En an aa ni latit lok oyaro Kit acalo kica kitimo kwede, oyaro ki kore kore, onyuto ki kore kore rac pa kwero timo kica ma kadi ka bed wun wumito kuc ma wumito to atoya kulu ni wamito kuc wamito kuc wamito kuc teke i kinwu wun ki luwotwu ma wukwo kwedgi i area me kabedowu-ni Wun pe wutimo kica i kinwu wun wukedgi, pe wubineno wang kuc mo matwal. Wubibedo ki cal kuc aye. Wubibedo ki kuc ma nongo orumme, ogure kwede i gurupwu mo-ni aye wun nongo wutye ki kuc. En aye ni cal kuc. Pek kuc ma dano bedo kwede ki luwotgi labongo apokapoka moni aye gilwongo ni kuc. Lalok owaco ni kuc pe kitimo i kom gin maber, gire kica pe kitimo i kom gin maber. Ka ngat mo otimmi ber, otimmi maber, ojoli, omini gin acama nyo omini gin aruka nyo omini lim nyo omini kit gin mo keken ma onongo in ipe kwede. okonyi ki kony ma lamal. In pe itwero waco ngati eni ni atimme kica. Pe itwero waco ni an atimme kica mada pien in inen man itingo dyang kulu imina atimme kica mada. Kica pe kitimo i kom gin maber ma nongo in igamo ki bot lawoti. Meno pe gilwongo ni kica. Kica kitimo i kom gin marac ma nongo otimme i komi i kin wun ki lawoti. En omiyo Lubanga waco, tekki in itimo kica ki lawoti ni tap igonyo lawoti-u ki i cwinyi, ikwanyo lok ma onongo tye i kinwu wun kwede-ni ki i cwinyi. En bene nongo itimme kica i kom kit balli mo keken ma in Onongo itye kwede i kin in ki Lubanga. Lubanga nongo otimmi kica. Pi man, kica kitimo akaya lak. Kica aye gin mo ma timo tek ma kitimo akaya lak ma ka pe in ikayo laki pe iromo timo kica ki lawoti. Pien tye jami mogo mukene ma nongo otimme jami madongo, maraco, malit dok malit ma omyero gubed nipo likwayo ki likwayo. Ento Lubanga mito itim kica iye, ijwao ki i cwinyi. wek kuc obed i kinwu. Pi man, an aa pi nyuto jami matego ma jo ma gin onongo tye ki gum man me kica-ni. Pien ka in itye ki gum me kica ci iwinyo ka iwinyo ka pi kica tye i cwinyi, nongo kimiyo gum me kica dong tye boti. Ci jo ma gin gulimo gum i yo me timo kica, wamito kong wakwan akwana. Abicung ka kwano kit macalo jo ma guniang ber pa kica ma Lubanga otito pire-ni, pien lok me timo kica pe gitye ka tito piwa i yalwakwa neni keken. Pe wan aye ocako. Pe jo ma tye i wi lobo kombeddi ma gitye ka winyo lok pa Lubanga ma gin pud tye makwo-ni, en aye gin gucako winyo lok me kica nyo Lubanga ocako tito lok me kica botgi. Lubanga ocako tito lok me kica wa con, kwari ki kwari wa ki kwariwa mukato angec ma pe waromo kwano wel mwakagi, onongo dong lok me kica tye i kin dano ma Lubanga mito ni dano otim kica ki lawote. Ci wek wanen gin ma Rwotwa Yecu kikome aye otimo. Ma naka ni laloko loko ci wamito wakwan akwana Luka cura pyeraryo wiye adek. Wakwano i Luka cura pyeraryo wiye adek tyenge pyeradek wiye acel wek wanen twero ma kica tye kwede. Kica tye ki twon twero mo madit ma pe me tuko tuko. Cakke pi dek acel. Cakke pi dek angwen. Pi dek angwen. Wiye ma wakwano kuman ni, giguro Yecu i kom yatariya. Ceng pi dek angwen. Yecu owaco ni, Aba, wa itim kica botgi, pien pe gingeyo gin ma gitye ka tiyone. Gubolo kwir pi poko ginarukane. Ya kwane nwo, nwo dok kong kwanone. Yecu owaco ni, Aba, wa itim kica botgi, pien pe gingeyo gin ma gitye ka tiyone. Gubolo kwir pi poko ginarukane. Ya, ka ma wamito eno keken ni i kare ma Wod pa Lubanga dong kitye ka lanyone, ka kica pe in itimo akaya naka ada ka pe ikayo laki, pe iromo timo kica ki lawoti. Pien waniang kit macalo wi lobo yelo kwede ki Wod pa Lubanga. Waneno kit macalo wi lobo cano kwede ki Rwotwa Yecu. Waneno alany ma kicako lanyone kwede i kare ma kimake ma dong kingolo kop me to i wiye ka kikwanyo yatariya kiketo i ngute ka woto poto kun kiwoto ki pwodone ki odoo. Nio ka i caa ma dong kiguro i kom yatariya ma kitye ka lanye, po kong ka in aye kitye ka timone i komi. Ka ada cal me kica mo romo neni i cwinyi kenyo kong kong in ipo. Ka cal me kica romo neno i cwinyi kenyo, i caa-ni lumerokki tye ka pwodi, tye ka goni, tye ka gweni, tye ka timo, kiguri odong i kom yat cumar kany, arem tye i cingi, arem tye i cingi, arem tye i tyeni, lak ngeti kicobo ki tong. Kong itam kong ka in iromo caa-ni kica romo ngole i caa-ni enoni. Ento aye pwodi, Yecu pud waco ni, Aba, wa itimmigi kica, pien gin pe ngeyo gin ma gin tye ka timone-ni. Gin pe ngeyo gin ma gin tye ka timone-ni. Ento in ingeyo gin ma gin tye ka timone-ni, pien in aye iora, ya ni gin obin otim i koma, in ingeyo, in ma ingeyo-ni timmigi kica. Onongo cwiny wonne otukke ma wang ceng ocido nicakke cawa abicel nio wa ca abongwen ma piny owumme piny ocido Lubanga okeco owacci kede ka bed onongo acwalo woda ki mar i kom dano ento dong abityeko abityekogi dong lawang acel. Ento en macalo kicwale, en aye owacci, Timmigi kica. Meno omiyo i lega ka walego ni, Kica pa Rwotwa Yecu Kricito ki mar pa Lubanga ki ribbe i cwiny maleng gubed ki wan ducu. Te lokke ni, kica obedo me ka Yecu. Kica obedo me ka Yecu. Lubanga onongo dong okwero timo kica ki lobo. En aye omako odoo me kica i cinge me riyo tal i kin Lubanga ki dano. Yecu aye oriyo tal i kin Lubanga ki dano. Talle aye kica. En omiyo ka dano tye ka lweny, ma dano tye ka gone, dano tye ka mito neke, ka dano mo ma kiworo doge ka i Acholi macon ci kiwacci Rwot aye dano ma kiworo doge. Ka Rwot dong oa oloko doge ni wucung, wucung, wuwiny doga, wucung, kadi ka dano dong opoto piny ma remo bene tye put put ma to dong tye, pi winyo dog dano madit. Iwacci Rwot dong oriyo tal. Ka nene pe Rwot aye oriyo tal, kono tin watumo kany. Eh? Kilwongo ni riyo tal. Te doko ni juko gin marac wek pe omedde. Ci Yecu aye oriyo tal ki kica. Kica aye obedo tal ma Yecu aye oriyo i kin dano ki Lubanga. Pien Lubanga onongo oye ni dok kityekogi-o, Yecu aye oriyo tal, oriyo kica i kin dano ki Lubanga, ni timmigi kica pien gin pe ngeyo gin ma gitimo. Ci Lubanga odolo cinge odwoko cen. Wacca awinyo dogi dong woda, kit macalo i nino ca, i cabit mukato pud wawinyo lok me ajok ni kadi ka bedi won latin gin ki min latin gitye ka lweny ma lweny-nyi dong odoko rac ma to dong tye ka nen ka latin ma kimaro ki gang kenyo aye obino ki twon kokone. I kingi macalo larere ci ludito-ni gidolo cinggi wa i kadi pe pi latin kono tin keni to tin. Meno aye gin ma Rwot Yecu Wonwa Lubanga owaco ni, Ka nene pe pi latinna ma amaro, kono atyeko wi lobo. Yecu aye oriyo tal, omiyo ka kilego ni kica pa Rwotwa Yecu Kricito, kilego kakare, pien en aye won kica. Lubanga won mar, weng ki mar pa Rwotwa Yecu pa Lubanga Wonwa, mar En mar acel-li aye okelo Yecu i ngom ni Lubanga ocwalo Yecu pi maro lobo. Kit macalo Ginacoya waco ni Lubanga con omaro lobo kumeno ci nongo ni gin maber mo onongo peke i lobo ci kimaro kwede dong kumeno. Meno aye mar mukelo Yecu weko Lubanga okelo Yecu. Ento kica muweko lobo ocung nio wa tin. Dong obedo kica pa Rwotwa Yecu mumiyo lobo eni wan watye iye kombeddi-ni ocung i kom citen, citen ka in iringo ki lela igoyo citen ka ijengo lela cung i kom citen wek lela pe opot piny nyo iringo ki pikipiki ijengo i kom citen. Wek pikipiki pe opot piny. Pi man Yecu bene ojengo lobo i kom citen me kica, kica aye citen ma lobo ocung iye i kom pikipiki. Ci an dong akwero kica ma en aye citen muweko an bene pud aneno wi lobo. Kono lobo kityeko wa i kwariwa me adi ka ca onongo kono an pe aneno wi lobo. Kun bene pe awakke i wi lobo ni, ni an atye i lobo, atye ki gira munyo i wi lobo, an kono anga i wi lobo kany? Onongo kono nyinga pe i wi lobo. Akwero dong kica ma kijengo lobo iye-ni pingo? In kono ikwero timo kica ki lawoti ma kun kijengo kica lobo i kom kica, ka iwaco in bene itim kica kit ma Yecu otimo ki lawote-ni, otimo ki wan-ni. Ikwero pingo? Ka in latin pa Lubanga. Pe giwacci tye ki gum jo ma lukica. Winyo ni tek in dong ipe ki kica ci dano ma pe ki gum kilwongo ni tye dano ma kome kec tye ki kec kom dano ma pe ngeyo kica tye ki kec kom pien pe romo timo kica ki lawote. Wek wanen Kica mukene ma wakwano i tic pa lukwena. Wek lakwar okwan. Kwan. Meno kica mukene wawacci kica kikayo kitimo angenya lak akaya lak ka pe ikayo laki pe romo timo kica ki dano lawoti. Tye jami mogo mukene matitino mogo, jami matitino tutwal kono atemona aye oballe, kono kikobina kiwango, kono gwena kikwalo, kono dyangna kineko, jami matitino tutwal. Inongo dano kayo lake i kom lawote liking pe romo timo kica ki lawote. Kipwodo latinna ni jo mukene owinyo dwon latinne keken ka okok, ka gwok onyo omego mo owinyo dwon latinne keken ka okok ya anga? Anga? Ki leb maraco dong, leb ma kica dong pe iye, lalyer anga-ni ma goyo latinna ni? Eh? Cito kuca dong labongo kica, apulu ni tuu. I kare ma an atye i displace i pacone kany kikome, apuro i nota kulu mo, aa ki ka pur ma dong adugu awok ki i kulu ka ma dano twomo. Yo wok ki i kulu kenyo. Ento i yo kulu-ni eno ni anongo lutino pa mego mo ma gin gubino ka twomo pii, lutino matitino tino tino gin. Wanongo lutino oryeyo oryeyo cito i yo, oryeyo cito i yo, oryeyo cito i yo, anongo gin pud bene tye ka ryerone. Tekki gin nena keken ni tap ci bene bal ngene kadi ka latin ngeyo ni dong atye ka timo bal. Awacci man komwu timo lutino tuke ki twon ngwec mo wayayaya wayayaya wayaya giringo cito kede ganggi ganggi bene cok kenyo pien dano ducu tye i gang ganggi bene cok ki dog kulu kenyo oringo ocito gang kuca lutino oringo ocito gang min litino tek giwinyo dwon litino. Anga? Anga? Ngo? Ngo? Min latin eni dano ma kite ger dok kite rac ma pe itwero ma bedo wa i dog kulu teki dong oo i dog tangi ci mon ducu wa i weko kong dong ogo piine-o weko kong dong ogo pii wao. Ka pe, ci ibino diro cel i kinwu, diro cel i kinwu tetek tetek woko oketo mere, dano ducu dong ngeyo rac kite. Dano ma kica mo pe i kwone ori weng. Ento i kare ma owinyo dwon litine tye ka koko, ringo kede, oa obino ocwalo litine i nyime, Wacito, anga-ni? Anga-ni? An dong awinyo dwone ki cen ka ca-ni, ci acungo lakakare, acungo ki i nge cet. Cet tye orye i nyima kuman eni, en litino orye, acungo ki i nge cet. Anga? Anga? Anga ma tye i kin litino-ni? Anga? Anga? Tekke oo ma dong onena an acung mere mot aling. Kare mo obino, waco ngo? In eni itino ini? An awacci, mego, kong iling, oling. Awaco wot ibin, owoto obino, awaco imedde, wot ibin kany, owoto obino. Aya, oo ka ma cek tye awaci, Kong inen, nen gin ni tim nutimo, gin ma gin ringo-ni en eno. Gin obedo ka ringo gin-ni eno-ni, pien gin an atuc ki i poto kany, tekki gin nena, ci gin omwomme ki ngwecgi, nongo gin tye ka timo gin-ni eno-ni. Kong inen gin ni tim nutimo eno. Ka kome ni rem, ka ocako wa, wun wutino i ming marac, anga weng wubino i yo pa dano? Ka dong odok dok dong i kom litino. Ento en aye bino ni pien owinyo dwan litinne, obino macalo labwor. Meno kit macalo jo mukene ma ka gin guwinyo gin mo marac ma dong otimme ni dano aye otimo gin akit man, gilwenyo i kom dano-na, kono gitimo ngo? Ento gicako kenyo labongo niang tyen lok mo-ni kong ni mono ngat latin aye otimo gin marac oweko gilwenyo i kome. Ene dong obino, ebino abina ka lweny dong. Pe dong paro ngo mo acakki me gin ocakke nining. Labongo kica. Wek lakwano kwa. Tic pa lukwena. Tic pa lukwena acura abiro, wacako kwano ki i tyeng 50 wiye abongwen ma kwano wiye ma kwano kuman ni, Gicelo Citefano ki got. Gicelo Citefano ki got. I kare ma gitye ka celo Citefano ki got, en olego ni, Rwot Yecu, gam cwinya. Ka orumo conge piny, ci odange ki dwon matek ni, Rwot, pe iket bal man i komgi. Meno aye gin ma oteka ma opong ki kica, dano ma opong ki kica, dano ma opong ki kica, dano ma tye ki gum. I kare ma kilayo ma kitye ka celone ki got tic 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 ka orumo coyo piny ka owacci Rwotwa Yecu gam cwinya ento kop me nek-ka pe iket i wigi timmigi kica. Ka dong pe giketo kop me nek i wigi, nongo dong pe gitimogi kica. Timmigi kica, pe iket kop me tore i wigi. Meno kica ma itimo akaya lak. Pe ito ki dano i cwinyi, lok kom dano i cwinyi. Tye jo mukene to ki lok kom dano i cwinygi ma nongo omako dano liking meno ki to. Ka neni Citefano mak kakane ni enoni ma tye ka celle-ni ki got ki caa-ni enoni otugi makogi i cwinye ni an eni wutima kuman-ni oi man an man an adada ene ni yam omako jone i cwinygi onongo cwiny cwinye ma Yecu en owaco ni gam cwinya-ni onongo Yecu jolo cwinye? Jolo cwinye kwo. Pien in ito ki kop i kom lawote i cwinyi, Lubanga pe joli. Wek wakwan kica mukene ma dano otimo ki lawote wek Reverend okwan. Kica ma itimo akaya lak i kom lakwoni, i kom lamoneni. Camuel me acel cura pyeraryo wiye abicel tyene abiro wiye malo kwan ni Daudi oweko Caulo obwot tyen me aryone. Daudi oweko Caulo obwot tyen me aryone, tyen me acel kong oweko obwot koni waniang man dong tyen me aryo. Caulo ma lamerok, lamone pa Daudi. Daudi tye macalo adui pa Caulo, ma onongo en tye ka lolo kor Daudi macalo adui kit ma gilolo adui i dye lum-mi. Wan watye i Northern Uganda kany, waneno gin mutimme i lobowa kany ma ka adui tye i kabedo mo-ni omyero omony pa gamente gulub korgi kunnu. Ka adui opoto ka mo-ni, omyero kilub korgi kicit kunnu. Myero kilub korgi kicit kunnu. Waneno meno aye nongo gin ma Caulo ma kabaka ma rwot tye ka timone i kom Daudi. Daudi tye macalo adui ma ka owinyo ka ma Daudi tye iye, omyero gucit kunnu ki monnye ka lweny ki ka neko Daudi. Wawiny gin ma Daudi otimo, en ma kitye ka lolone me aneka-ni. Tyen abiro, Daudi ki Abicai gucito i gony pa Caulo i nino meno. Caulo onongo obuto i kabedo ma gigengo ngete, ki tonge ocung ka ngete ma giguro i ngom. Abineri ki lumony gubuto gugure dyere. Abicai owaco bot Daudi ni. Tin Lubanga omiyo lamirokki i cingi, wek dong waneke woko kombeddi, kun igure woko ki tong pil wa i ngom kicel keken. Pe abicobo kiryo. Ento Daudi owaco bot Abicai ni, Wek wek nekone obedi, anga ma twero keto cinge i kom dano ma Rwot owiro, ci pe bitingo alii? Dok owacci, Kit macalo Rwot tye kwo makwo-ni, Rwot aye bipwodde gire, onyo ka nino me tone obiromo, onyo bicito i mony ka mo ci to ki kunnu. Rwot pe ye ni aket cinga i kom dano ma en ewiro, ento ber waput tonge ma tye ka wiye-ni ki opoko piine wek wacit woko. Kit meno Daudi ocako puto tonge, tong pa Caulo, ocako puto tong pa Caulo ka otingo opoko piine ma onongo tye i ka wiye. ci gucito woko. Dano mo pe onenogi nyo ongeyo gin mutimme. Ngatti mo bene pe oco ki i wang nino, pien gin ducu gunino woko ki nino mapek mua ki bot Rwot, obuto ki kome ducu. Ya, wek ogik kenyo, wawinyo lakwano kwano maleng. ma wacci Lubanga onongo mito nyuto ber pa kica, ber pa kica Lubanga onongo ngeyo atir ni Daudi lakica ci omiyo ocwalo nino mapek nino mua ki bote en Rwot opoto i kom dul mony pa Caulo. I gony ka ma gin ololo kor Daudi ci gin dong piny oyuto ci gin dong gugoyo gonygi kenyo gubuto dong kenyo ci nino mapek opoto i komgi. Caulo macalo rwot onongo obuto i kin luescort i kin ludito mony madongo ma orumo en liting ting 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 ma gin mo pe romo kato kunu wun wungeyo kit ma kigwoko kwede ki ludito mony. Ci oguro tonge tye ka kenyo, oketo poko pire tye ka wir. Daudi dong owoto olibbe paka oo wa ki cwiny dye gony ka ma Caulo obuto iye. Ka escort pa Daudi Owacci, Tin Rwot dong omiyo lamone-ni i cingi dong, wek dong atur ki gurone ki tong kicel keken, pe acobo kiryo, pien obuto nino. Daudi owacci, Pe. Pe itim kumeno, pien man dano ma Rwot owiro ki moo. Iwinjo kit ma kica, ka ma kica golo lok ki iye? Kica ogolo lok wa ki i kom moo. Dano ma Lubanga owiro kome ki moo me bedo laker, pe kiket cing i kome. Ka iketo cing i kome ci itingo alii doki. Alii me tone dok i wii. Pe wagud kome. Wek wanyut caden ni an atimo en kica tin dong atima. Waputo tong, wakwanyo poko pire, wacito kwede. Jo oputo tong, okwanyo poko pii, jo ocito. Ngat mo ma ongeyo gin mutimme peke, jo oco wa odiko. Ka kabaka onongo tonge dong pe, opoko pire dong pe, penyo acikarine, acikarine bene pe ngeyo gin mo, jo ducu obange-o. Ka Daudi odange wa ki cen ka ca, owacci, Rwoda, ka ikwano icito piny en buk-ki eno-ni, ci inongo lokke. Owacci, Rwoda, in mono iyenya pingo? Atimmi ngo do, wora? Nen ka nene an atye ki cwiny ma in itye kwede-ni, cwiny ma kica pe iye-ni, kono tin pe anekeo. Kong ineno poko piri ka tye ki tongi. An aye abino akwanyo wa ki kenyo. Tic ca lwak acikari mubuto orumi-ni dong gin ango ka in dong iwaco acikari ni aye tye agwoki? Ticgi dong gin ango? Caulo obako dowa ya Daudi latinna, in kara cwinyi leng kuman? Eh, dano ma tiro kica ki lawote nongo cwinye leng, nongo cwinye leng. Ginacoya bene waco ka in itye ki gum jo ma cwinygi leng, jo ma cwinygi leng. Ci Daudi onongo tye ki gum me leng cwiny ki kica. Wek wanen gin mukene ma otimme en ni Camuel dok eno Cura pyeraryo angwen, tyenge wacako kwanne ki i acel wagiko i apar wiye abic. En ni Camuel me acel cura me pyeraryo wiye angwen cakke ki i tyenge acel wiye malo kwanne ni, Daudi oweko Caulo obwot. Mono wang me acel-le. I En-gedi, kabedone aye nyinge eno. Ka Caulo odwogo ki ka lubo kor jo Piliciti, ci gitito bote ni Daudi tye i tim En-gedi. Caulo ocoko dano alip adek ma giyerogi ki i kin jo Icrael ducu, ci gucito kwedgi ka yenyo Daudi i nyim godi ladyel tim. Ocito ka ma twol ka ma dwol romi tye iye i nget yo, ka ma boro bene tye iye, ci Caulo ongak woko i boro ka konye. Onongo Daudi ki jone bene gitye i boro meno wa i tyelone. Jo pa Daudi guwaco ni, Tin aye nino ma yam Rwot owacci pire ni, 'Nen, abimiyo lamirokki i cingi, in dong ibitime kit ma imito. Daudi oa malo, okwalle ci ongolo dog bongo jor pa Caulo. Lacen cwiny Daudi opoto pien oniang ni etimo bal, ci owaco bot jone ni, Lubanga okwero ni pe atim kit gin macalo man i kom rwoda, ma en dano ma Rwot owiro. Pe myero aket cinga i kome, pien Rwot dong owire woko. Daudi ojuko jone ki lok meno, ci pe oye ni gulweny i kom Caulo. Caulo oa malo, oa woko ki i boro got, omedde ki wotte. Lacen Daudi bene oa malo, ocito i dog boro, olwongo Caulo kun wacci, Rwoda ki kabakana! Ka Caulo onene, oneno ngeye, ci Daudi okulo wiye piny i ngom, omiyo woro. Daudi owaco bot Caulo ni, Laditta, Pingo ibedo ka winyo lok pa jo ma giwaco ni atye ka yenyi wek itima rac? Nen ka tin Rwot omiyi i cinga i bor man, kun onongo jo mukene guwaco bota ni, 'Aneki woko, ento an aye aweki omiyo ibwot. Awacci pe atwero keto awacci pe atwero keto cinga i komi, rwoda, pien in i dano ma Rwot owiro. Dong inen, wora, nen dog jori i cinga en. Nen angolo dog jori ci pe aneki. Myero dong inge dok inen atir ni Pe atye ki gin mo marac onyo roro mo i cwinya, pe atimo bal mo i komi, kadi ka itye ka yenya ma imito neka woko. Ber, Rwot aye ongol kop i kin an ki in. Ber, wawinyo meno aye nino me acel ma Lubanga okwongo miyo ki kabaka Caulo i cing lamerokke Daudi. Oyero dano alip adek kulu, dul mony alip adek, batalian mapek adada ma tye ka lubo ki kor Daudi liruku ruku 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 me cito ka nekone. Ento ka oo i caa ma. Konye odingo, onongo ni en macalo Rwot nongo ka ka mo ma kanne kong ikano iye maber yaka dong icito ka konye. Ci ogak ki boro. Kare Daudi ki bene onongo tye obuk gukanne en i boro-ni enoni. Boro iye col. Kare ma dong oo ci en dong oloko mere ngeye i doggola me boro ka ca. Pe ngeyo gin ma i ngeye kany. Kare tye i ngeye kany ci Daudi ki monnye. Ci monnye ocako waco mony pa Daudi wa ya gini dong tin dong olanyi alanya en wek dong watugi tyeko tic-cu ci ngwecwa ki ringowa atata dong bene tin dong gik tin. Gitugi nekone-o. Daudi owaco pe, pe aketo cinga i kom dano ma Rwot owiro ki moo me telo lwak, pe aketo cinga. Wek amok caden, tin dok wang tin dong wek onyutti onongo tin aye myero en oto. Ongolo dog bongone manok nok. Ka en otyeko tic me konyene, oa acito acita, Daudi ocung i dog boro ka lwongo ni, Rwot, kabaka, wora! Ka olokke ci oneno Daudi, owaco in mono iyenya pingo? Ka nene atye ki cwiny ma in itye kwede-ni adada, kono ceng pe aneni-o. Nen dog bor-ri kenyo, i bor ma in icito ka konye iye onongo an atye. Kom Rwot-ti bege, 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 bege. Eh? Ka owacci, Daudi, in kara cwinyi leng kuman? Pud mogo leng cwiny Daudi. Te lok ni lakica bino dano ma cwinye ngo? Dano ma cwinye leng. Eh? Ka cwinyi pe leng, pe iromo timo kica ki lawoti. Meno awacci, kica in itimo akaya da. Daudi okayo dako akaya. Ka pe kit eno-ni, kono dong otugi neko Daudi, Caulo aneka con. Meno kit macalo dano timo kica wa i kare marac. Pe te lokke ni tim kica i kare maber keken. Kare maber itimo konya kica peke. Kare marac ma dano timo marac dong adada en i kare ma dong myero kica dong mitte ka kenyo ma pe gituko tuko. Kiromo balo nyingu, kiromo lanyo nyingu kit kit aye ngat moni mito, twero balo nyingi kit aye ngat moni mito. I kare ni wan watye i yamo i social media, dano romo balo nyinga an eni atye ka lok-ki. Dano romo balo nyinga, Bicop Juma Moi kombeddi otimo gin na kit man, otimo gin na kit man, lok malit marac ma balo nying dano kibayo icwalo malo i yamo. Wi lobo ducu nongo tye ka neno gin ma kibalo ki nyinga ni an atimo. Atwero ngeyo ngat otimo-ni obedo mubalo nyinga-ni i wi lobo kulu bot dano. Ento ka cwinya leng, pud atimo kica aye. Pud atimo kica wai ni pe ngeyo gin ma en timo-ni. Keken ni tekke pe atimo gin ma en tye ka waco ni atimo-ni ki tung bot Lubanga, nongo kop mo pe i koma. Ento ka onongo atimo aye, ci ki tung bot Lubanga bene kop tye i koma. Meno gin ma mitte pi kica, ni kica pe kitimo i kare ma kitimo gin maber i komi, itimo i kare ma kitimo gin marac i komi aye, aye in itimo kica ki dano. Wakwano me agikkine wek wanen kit macalo ber pa kica tye kwede. Acakki, wakwano acakki. Acakki cura pyerangwen wiye abic tyen acel wa gin i aboro wek wanen ber pa kica kit macalo kica timo kica tek ento ka idiyo cwinyi ce itimo ci ineno adwoggine cut. Adwogi pa kica en aye kuc. Kuc a dano mito ni ba, kica aye kelo kuc. Pien ka niballe, dano ducu dong oballe o liweng wa min latin ki min ki cware, latin ki minne, litino ki megigi, kodi anga ki angane, wadi ki kaka ducu, dano dong oballe o liweng. Labongo kica, kuc mo peke. Acokke 45 tyen acel wiye malo kwano kuman ni Yucepu onyutte kene bot omegine. Yucepu onyutte bot omegine. Wawiny kit ma Yucepu onyutte kwede. Tyen acel, Yucepu odiyo cwinye, Yucepu odiyo cwinye oloye woko ki i nyim lwak ducu ma gucung ka ngete ci odange ni, Wumi dano ducu gua woko ki bota. Gucit, gucite kit meno. Ngatti mo yam pe odong bote i kare ma en nyutte kene bot omegine. Ocako kok matek ma Luejipt bene giwinyo ka jo ma gang kal pa Parao bene guwinyo. Yucepu owaco bot omegine ni, An aye Yucepu. Wora mono pud tye kwo? Ento omegine pe gutwero gamo doge, pien tipo komgi oto woko i nyime. Yucepu owaco bot omegine ni, Alegowu wubin bota cok. Wucit cok bote. Gucito cok bote, owacigi ni, An aye ominwu Yucepu, ma yam wucato i Ejipt. Pe dong wubed ki cwercwiny, pe cwinywu owang i komwu kekenwu pi cato an kany, pien Lubanga aye yam ocwala kany i nyimwu. Wek akony kwowu pi kec ma dong obedo i lobo pi mwaka aryo, pud dok odong mwaka abic ma pur ki kec bibedo pe, pur ki kac bibedo pe. Lubanga ocwalo an i nyimwu wek agwok ki wun jo ma wudong, jo ma wubidong i wi lobo, ki pi gwoko ki wun jo mapol ma gibibwot makwo. Pien wun aye yam pe wucwala kany, ento Lubanga gire omiyo an adoko won Parao ki lalor ode ducu, ki lalor lobo Ejipt ducu. Ka itye ki buk Baibul, kwan icit piny wakwanyo ka manonok, kwan icit piny wa i agikkine ci iniang gin maber pa kica otimo. Yucepu en ma giloko pire-ni obedo dano ma yam jo ma pe lukica omegine onongo pe lukica pien dano ma pe lakica ma pe cwinye leng dek neno gin maber ma kitimo pi lawote dek neno gin maber ma kitimo pi lawote dek bene neno mar ma kimaro ki lawote ka in dok kimari an cwinya pe leng. Kica pe i cwinya. Nongo pe amito mar ma kimari keken. Ci omiyo Yucepu onongo obedo latin matidi kit macalo babu nyo mego dok gimaro lutino matidi mudong kor tutwal. Jo ma dong guteggi ma dong gitye ki twero me kwogi kengi-ni Kadi ka bed yam kimaro ma pud tidi, ento margi-ni dong kiloko dok i kom latin matidi. Ci Yucepu onongo wonne maro ma pe me tuko tuko wa bongo ducu me deyo mabeco ki wilo kit macalo in itimo i kom latinni ka imaro latinni. Ci nyeko pi col cwiny omegine jo ma pe cwinygi leng. Wanggi oume i kom mar ma wongi maro ki latin. Wai latinna watim nini en aye dong kette tutwal-li. Ci i kare ma kioro latin ka cwalo ginacama ki ka roto kit macalo gin tye kwede ka kwat i tim i dye tim ka kwayo lim pa wongi, gin oyubo lok kekengi ni. En ma wac kimare ni en dong en. Tin dong waneke. Guyubo lok gumoko me nekone. Ento dano acel ma cwinye leng ma kilwongo ni Juda onongo tye i kingi. Wa man latin laminwa kikome, pe wawayo remone. Ka dong wamito waket can i kome, twara wacat acata obed makwo loyo ma waneko aneka. Ci i kare ma gin gucwako kicato Yucepu bot luwil dano, kare ca kiwilo opii, kicwalo macalo opii ma kiwilo i Ejipt. Ki kunnu dano madit aye owilo ocito obedo kunnu ento Lubanga macalo onongo tye kwede omiyo obedo laryeko ma gonyo te lek ci ogonyo te lek pa Rwot. Rwot oketo en obedo dano madit odoko prime minister dano ma loyo gamente me Ejipt dong weng. Ci kare ma kec dong opoto, wongi Yakobo ooro awobene ocito i Ejipt ka ma onongo cam tye iye ma en Lubanga omito en ryeko ci oweko kiguro cam pi mwaka abiro kec opoto dok pi mwaka abiro ma cam pe cam dong otumo ki i lobogi. Kioro awobe gucito bote kunnu. Ento kicato ma pud tidi, dano matidi ka dong odongo teggo nongo yer bene dong nongo opongo wa kome ducu ata. Pe dong ingeyo jo-ni orwenyo kwede wang me acel ma jo-ni oo. Ento onge ni man man Juda ki en, man anga ki en, man Reuben ki en. Aya, omiyo cam jo-ni gudok kwede. Ocikogi gudug ki ominne matidine ma dong onongo odong ka ecogogi ka pud tye, gwok onyo gin bene otimo nyeko gwok kineko. Pud myero inen omingi-ni ki wange ka tye ada. Ka gudugo kwede ki omingi-ni, oniang dong ni wora pud tye, ka dong kica ocako makone, owacci, Ma jo Ejipt ducu gugure macalo welo ka oo, dano ogure madwong ata, ci wai dano ducu guketogi wai dong odiyo cwinye kwer, odiyo cwinye dong me munge wek giwot omegine pe gunge, pe dong munge wai dano guketo dano okato woko weng dano okato woko weng wek adong ki welena keken, en dong odong ki wele keken. Ka ocako Mwony ki twon koko i nyim omegine, omegine wa ladit-ti dok koko ngo? Ka onyutte ni an aye an aye Yucepu, ma yam wun wucata-ni, kom omegine-ni rut kom jo oto coko tugoro jo-ni komgi olor. Ci owaco ni, Pe dong wubed ki lworo, dok bene pe cwinywu ocwer i komwu pi cata ni yam wun wutimo rac. Pe wutimo rac, meno obedo yub pa Lubanga. Lubanga aye oyubo ni kicata bin kany wek ayub kare me kec. Ka kare me kec bipoto, nongo ayubo gin mo pi laro wun ki familiwa weng. Wudok dong wucit wucok familiwa weng dong wukel kany, wukelo lwak kana ma romo miya, wukelo ngo me cito ka gwaro jo ma tugi ka ikwano ocito piny dong ice nongo dano pyerabiro wiye aryo lufamiligi kicoko dong kikelo kenyo. Meno aye kica kit macalo kica timme kwede i kom dano. Pien ni ka calo yam kiwaco ni, 'Tin dong gunonga en, tin dong ginyero anyara ma laco, pien gin yam gin gucata, yam dok gin ngenyo kany ka ngo? Kadi wa cwali dong wacci tin dok gin ngenyo kany ka ngo? Tin dong gunonga. Onongo jo-ni dong pe dok wang me acel ma jo-ni oolo dong dong gin pe dok wa i mony pa Ejipt otyek man. Ento oniango atir ni an Lubanga okela kany wek akonygi, ka atyekogio nongo wawora ki kwe bene atyeko, pe kec nekogio ki jo ma gang weng. Meno kica, kica oee, kica ee aee i cwiny dano, dano ma cwinye leng kica ee calo cak, kica ee calo cak. Cak dyang onyo cak omego. Onyo ki cak ka mego gin mo obedo mego mego ma cakke bedo tye cak ee aeya ki i kore ka dong weko latin dot ci kica bene ee ki i cwiny ngat ma cwinye leng kica ee aeya ka kica oee ci ineno timo kica doko yot ka oee timo kica doko yot ento ka kica pe i kwoni. Pe iromo timo kica ki lawote matwal pien nongo kome peke yo. Ka kome pe bo, kong wapenye mego nyo mon ma megiwa ma gunywalowa ni, ka kare ma latin dong peke o liweng, ma dong cak bene dong pe o liweng, cak dok pud ee? Ee, pe dong. Ka wa itingi ikete i dog atin, latin doto mwonyo laa pien cak dong ngo? Pige dong peke. Ci ka inen bene bene kica pe i kwone, kadi ka bed wa itim kica ki ngeri do, ngeri do itim kica ki ngeri do, pe timo, pien kica pe kanyo. Timo nini? Eh, timo cal waco ki doge ento ki i cwinye nongo pe ogonyo kit ma Lubanga waco ni, ni igonyo ki i cwinyi ni. Pien kica ka itimo, pe itimo ki dog keken wa cwinyi bene nongo itimo. Eh, nongo ikwanyo lok eni odong ki i kwoni. Ominwa mo acel me Rwanda i kare me nek me genocide ma kineko nek i Rwanda matek adada kineko familigi kityeko woko liweng en kene aye obwot ci oringo ocito oloka nam i lobo pa lurok en kene aye obwot en ki kunu Lubanga omake odoko pastor odoko dano madit latela madit ma telo kanica pa Lubanga. Kare ma dong odwogo i lobogi, en onongo ngeyo jo ma guneko nek ki pacogi-ni. Kit macalo wabedo i Northern Uganda kany, wabedo i Acholi kany, merok obedo i dye lum, lweny obedo tye i dye lum. Wa kombeddi-ni, jo mukene ngeyo jo ma gutimo aranyi i ganggi. Gingeyo. Ni, ki i gangwa, nek mutimme i gangwa-ni, ngergi otimo. Nek mutimme i gangwa-ni, ngergi otimo. Dano ngeyo man. Ci jali bene onongo ngeyo jo ma guneko nek i ganggi. Kare ma dong odwogo, ma oguro dano macalo kacokke madit me tic pa Lubanga, oguro dano me dog ganggi-ni weng, ci luneke bene onongo gitye kenyo. Ci kica oer ki i cwinye. Kare ma kica oer wa i joni, tin atimogi kica, tin agonyogi ki i cwinya. Ci ocako kwano joni ni ngeri a malo, ngeri a malo, ngeri a malo, ngeri a malo, jo ducu gutwere malo, joni komgi oto ni nang calo kom omegi ka Daudi pa Yucepu ma naka ni wawaci. Wai man latin-ni tin dong lanyo woko. Ci owacci, An ailowu malo, an Lubanga dong olara-o, an amito cito i gang me kal me kwo pi tum. Tin-ni atimowu kica-o, an angeyo gin ma otimme-o liweng, wun bene wungeyo gin ma otimme-o liweng, i to ma otimme i gangwa, wun wutye ki ngec iye. Ento an tin atimowu kica-o dong, pe wulwora, wubed kweda dong ata. Wujolo balle, jo-ni wigi oballe-o i caa eno-ni, komgi pe tye ter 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 calo kibolo bom i komgi. Bedo kit macalo kica timo, kica in itimo wa i kom gin malit marac mutimme marac, en aye kica mitte kenyo. I nino ca odoko kany, onongo pe watye ki network maber ni i dog gang mo ki i Acholi kany, dog gang mo marac-ci ma welo pe wok ki iye, tekki in iwok wange dong inekeo, tekki dong io kunnu kinyutti yo poto kilubo kori ci inekeo, ilubo yo poto ci inekeo, dog gang marac ma welo pe ngolo kunnu ka icito kunnu meri dong peke. Ci nyi moni owoto bedo i cafwarine, ocito oo, onongo ka kigure i te kongo en gin jo-ni enoni. Ci jal acel oa, obino wek jal ia ki kwene, bed piny, jal obedo piny, ia ki kwene, icito kwene, jal otito lok ducu, wek bed piny, okwanyo lelane, lela ma mege. En nyero ma tye ka ruco lawot ojengo i kom nyero wek lok gingey. Nyero oloko gingeye ojengo lerane dong ocung i kom nyero. Dano ducu ma bino ka mato kongo ma tye ki lela wek jeng lerani i kom mega ca. Jeng ler, ijengo lela kany kuca lela makato apar. Nyero obedo ki gin ngeye kenyo macalo okom, nyero odoko okom dong wa tekke iweko lela opoto piny ni tap en tone dong eno. Nyero ojingo kome kenyo gwok ki nang i kom nyeri. Ci jo mumato kongo dong ngat man a kwanyo lerane ngwec, ngat dong kwanyo lerane ngwec, en dong lerane acel-li dong odong obino okwanyo lerane wa i jal. Kadi iweko lela opoto piny kodi to, dong pe ito, a cak ngwec, nyo a ki gwet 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 ki ngwec, jal ocito, jal oloyo. Eh? Aya! Lubanga ka mito nyuto kica ni kicane pud tye i wi lobo kany bot jo mukene, en aye weng tye ka lok-ki ba, jo mukene tye ki kica. Kica pa Lubanga tye, jo mukene tye ka gwoko gum man me kica-ni, gin tye kwede gire. Ma ka gin winyo lok kuman, nongo poto apota ka wange, poto apota ka wange kit ma en mito-ni kikome bene. Ci En nyer muruco lawote ojero lela i kom awote-ni, ocito wa i cere mo ni ecito ka yenyo dyang me awila, kare ocito oo wa i ka ma jal-li gang ajaligi. Ci kot mo obino, waco kong dong aringo agwok kot i gang eni-ni, odonyo i ot te rap, kare mudonyo i ot odonyo bot nyer ma yam ojero lela i kome-ni. Nyer owango otupo i wiye i kome ni en nyer ma yam ojero lela i kome-ni en en. Jal ojolo wa nongo kabedo ka obedo ci jal openyo wa jal wi po i koma en wiye opo owaco jal gin ma dong imito timone dong itim atima pien angeyo ni tin dong pe aloyo gin ma imito timo dong itim atima jal tyen lok aber jal in wii po i koma. Jal wek itim gin imito timone atima. Dong ogak ma in dong acel keken itim gin imito timone atima dong. Dek ocek ma kitero cam ikelo kelo pii wa i lok cingi ni aa in dong itim gin imito timone atima. Wa jal lok cingi ya lok cingi ki cam dek jal olubo cinge dong ocamo dek wa cam dek-ku maber jal ocamo dek-ku liweng. Ka jal-li kato woko, lawote-ni kato kwede kacel. En waco aa mega tin dong kibolo gwok kwonna kakare tin dong kibolo gwok. Oo ca ma piny oyuto jo obuto kacel gino mo jal-li pe oloko wa gino mo bene pe otito wa gin ca ma yam otimo-ni i kome-ni. Wa in icito kwede wa acito ayenyo dyang aya piny oru wacito. Jo ocito ka yenyo dyang, jo ocito onongo dyang, jo owilo dyang, jo ogoyo kore odugu, kitweyo dyang kenyo, jali dok obuto kitedo cam ocamo, waya orune dong wa i jali wacito dong walwoki. Olwoko nyeri ki dyang naka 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 ongolo wa kulu ci wa a larema in dong icito. Jal ogware ki dyang ni jal ocito. En dong odok gang. Ngo mutiyo ki laco-ni? Ngo mutimo nyeri? Nyeri onongo tye ka gwoko kica. Kare en onongo tye tye canduk me kica onongo tye i kwone. Pe otimo gin mo, pe oculo kwor i kom lawote, pe owaco tin dong inonga. Eh? Omiyo nyeri ka i kare ma dong odok ma dong oo wa i ganggi kikome kunnu, Ci ocito oguro ludoggolane piny. Wai wun ludoggolana, tin amito awacciwu ni kit acoyawa me tekwarowa ca ma yam wan wutimo i eriyawa kany-ni myero wawek ogikko. Wawek ogikko acoya mo ni ka wel obino kineko, ka wel obino kinyuto yo poto kineko, ka wel obino kiwoto kiruco matek, ka kimito ocito nongo kong kicwenyo matek. Acoya ni tin dong ogiki. Tyen lok omiyo acoya ni myero ogik en en. An ka neni dano ducu obedo aconya calo wan ma kany-nyi kono an dong kono pe wuneno koma. An abecero lera i kom laco mo kany ma wun ducu wuneno, wun bene wungeyo, ma onongo myero anekko. Ento kare ma dong odok, an ma aa ka acito ka yenyo dyang me awila, acito kot ogura wa i ot pa laco-ni, myero aye ogwoka, abuto i gange, otero cam acamo, wacito wayenyo dyang wan kene, wawilo dyang wadugo obuto i gange, ki i ngeye olwoka cicicicicici. Pako bedo ki weka en a ori. Ka yam kiculo gin arac i kom gin arac, kono an akwo. Lakit timme eni ojwao ki i kakawa kany, pe amito winyone. Dano pe omyero gucak bedo ki kica. Nyinge dong ocako cato kica iye. Ogamo kica ki ka ma kica tye iye, dong obedo ka catone. Wun kakana, wumak kica aye wubed kwede. Jo ma guwinyo lok eni gugamo kica, kodi me kica onya kunnu. Pi man bene, wan wanyayo kodi me kica, wacoyo kodi me kica nya i wi lobo ki tic ma watimo atima, pe ki lok ma waloko aloka. Pe waloko aloka. Ka waloko aloka kuman, nongo watye ka coyo kodi me loki, ci en kodi me lok-ki myero kiket i tic, kicak coro kom kodi me kica dong, kodi me tic dong. Meno gin ma Lubanga tye ka yenyo ki botwa eno. Ci ka yam onongo kica tye i wi lobo, onongo kono wi lobo eni-ni bedo iye mit, bedo iye yot ma in icito wa ka ka mo ni romo icito gangu, ka icito ka mo ni romo ibuto i gangi, icito i ot mo ni romo ibuto i oti, ka ka mo keken. Labolle, i kare macon, Ka in itingo tyeni me cito i centa mo, ka wat pe kenyu, kadi gangi tye mail apar wiye aryo, ka io wil wil idok idok wa kunnu, ka laremo mo bene pe kenyu, ka wat peke, nyo icito i dye taun, ibuto i te baraja pa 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 mayinni, ka calo i Kitgum kany, dano buto i te baraja pa pa mayinni, an bene abuto i te baraja pa mayinni, ma lakwor bene okwala iye kunnu, layak ocito oyaka iye kunnu. Onongo gangi pa jo mularre onongo pud peke, ento i kare ma gangi pa jo ma dong olarre dong tye, jo ma dong obilo ber pa kica gubilo kit macalo jolo dano mit kwede, in dong icito iyero ayera ni man ngo tye acalo abuto i gang omego mere, man ene dok acito-ni tin dok abuto i gang omego mere, kiloro alara ka io wa in dong pe io botwa dong jang, dano ker dano neko wei. Dano doko luker. Te loko ni tim maraco ma yam dano dek ki weri penyo weri ya ki kwene kadi ka in ladini. Ladini weli pe joli ba. Ladini weliwu pe joli. Ipenyo ni in itye i dini me wa dini ni bene pe gipenyo. Kineno ma in larok lami rok mo larok mo ni obino kany. Ento ka in dano pa Lubanga ma Lubanga olari, kadi ka icito wa i lobo pa lurok, icito inyute kuca, an alarre o, inongo jo mularre tye kunnu, jo ma lukica, in ineno kit ma gilari kwede. Meno aye ber pa kica. Mumiyo Lubanga miti walok i kom kica wek dano guniang ber pa kica, mit pa wi lobo tye i kom kica. Pe itwero nongo mit pa wi lobo tekki kica pe i area moni. In bene cwinyi kec ata pe ibinongo mit pa kica. Lutino pa Lubanga waloko ni eni mapol pien ni eni watye ka coro buk. Dine maca ka inongo ni myero kong dok ikwan lok kom kica ibidonyo i yamo i lok eni-ni ci obikonyi ma omiyo pe waparo ni watero cawa marom mere pe dine maca obikonyo jo mapol. Pwo Rwotwa Yecu, Lubanga ominiwu gum ka wuwinyo lok man me kica. Waloko bot jo ma wacako wer ber pa Lubanga loyo kica pa Lubanga. gin guwinyo lok pa Lubanga, ma gin gimito ni kodi me lok pa Lubanga olok kwogi, ma gin mito lokke bot Lubanga, gin mito kwayo kica bot Lubanga, il cingi malo nyo rum cwinyi i kabedo ma ibedo iye ci ilub lokki eni-ni wek ilokke bot Lubanga, wek kilec kica boti piri. Wacci an tin aye Yecu me bedo lalarra, akwero Catan ki ticce ducu. Alegi Yecu timma kica i kom balla ducu ma atiyo pi kwiya in. Timma kica pien an onongo pe atimo kica ento ye loka wek acak bedo latim kica ki luwota. Timma kica, gony balla ducu. I nying Won, ki Wod, ki Cwiny Maleng. Amen. Ah, jo ma gimito kubbe kedwa ka ripot mo tye ma wutamo ni myero wanywaki, kubbe kwedwa i namba cim man, jero 772 388 883. Anwoyo. Jero 772 3 8 7 8 3 onyo jero 3 4 4 8 1 4 7 8 anwoyo jero 3 4 4 8 1 4 7 8 onyo email address croriginal1947@gmail.com croriginal1947@gmail.com Iromo kubbe kedwa i yamo i lain magi wawero Imaro pire tek daa pa Yecu. Pire tek ni lawa man pire doko tek. Pire tek ya ni lawa Yecu pire tek. Aleluya pire tek. Mene ngom. Pire tek ya ni lawa man pire tek. Ngom ni wa. Ngom ni lawa piny do. Piny ba wadoko yen ka kwayo romi. Ngom do. timiwa kica. Ai Kricito, tim wan kica. Ai Rwot, in iwiny lega mewa. Wapwoyi Lubanga Matwero Ducu pi kica ki mar meri ma pe lokke. Omiyo pud iye, ai Rwot, iweko lobo ocung i te kica ma meri. In i won mar, imaro lobo ka meno omiyo imiyo iye Wodi acel keken ma en aye won kica. Omiyo ber Rwot Lubanga Matwero Ducu pud iye, weko wawinyo lokki i nino matin, yit ma wawinyo kwede-ni wek obed yit me kwo. Wek okonywa ka winyo lokki ki ka niang matut, ai Rwot Lubanga Matwero Ducu. Lubanga me kica, joni ma guye in i nino matin, mi lokke me bedo lutinni, Rwot Lubanga Matwero Ducu walegi pigi, pien in pe imito ni labal mo guto, ento myero kun gutuko balle wek obed kwo. Pud itye i kom me kica. Mi Rwot Lubanga Matwero Ducu tim i ngat acel acel kica i kom gin ducu maraco ma en otiyo. Tim kica bene wa botwa, tim kica bot joni ducu, ai Rwot Lubanga Matwero Ducu yet cwinygi, wek joni ma gitye i wi lobo kany ma gitye ki cwiny me kica, gin gunyik cok boti, Lubanga makwo. Pien in aye Lubanga ma itye ki twero i kom jami ducu, iloko gin maber Ducu ma dano timo i pwoyo jami maraco i roko doko ber. En mumiyo Rwot Lubanga ma Twer Ducu tim kica i kom bal ducu ma nongo keto ariya i kin dano ki luwote, keto ariya i kin dano ki in, wek wadok kop acel ki mar, ai Rwot, ki kica madwong i cwinywa. Pe wacul kwo i kom kwo, mono gin ma in Lubanga pe imito. Wapwoyi twatwal Rwot Lubangawa, ony komi i kom yit ducu ma owinyo lokki i nino matin. Ye, ai Rwot Lubanga makwo, yeb cwiny luticci me miyo lok macalo man kare ducu Rwot Lubanga matwero ducu makato laticci Bicop. Bar ti kwede macalo giticci kacel ki jo ducu ma teno ngete. Ribbe kedwa telwa i kica-ni, ai Rwot, i Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Waribbe i kica. Lubanga Yecu Kricito, mar pa Lubanga Wonwa, En omiyowa i Cwiny Maleng, obed ki wan ducu, jo ma giyero ducu, nino ma pe bitum. Amen. Wor Rwotwa Yecu. Rwot obed kwedwu. Amen.